Cierra los ojos. No, manténlos abiertos. Mira fijamente la pantalla, pero permite que tu visión se difumine en los bordes. El mundo a tu alrededor se desvanece. Solo que esta voz, esta guía, este portal hacia lo que yace más allá de la carne y el hueso. ¿Has soñado esto? Lo sabes, estás allí, en medio de la multitud. Tus pies tocan el pavimento frío, pero no hay tela que cubra tu piel. Nada, solo tú, expuesto, vulnerable. La vergüenza te envuelve como una niebla espesa y el mundo observa, o eso crees. Pero escúchame, viajero de la noche. Este sueño no es un accidente, no es un capricho de la mente dormida. Es una invocación, una llamada desde las profundidades del velo. El velo que separa lo que llamas realidad de los reinos donde la vulnerabilidad no es debilidad, sino el umbral a lo eterno. Yo soy el testigo. He caminado estos pasillos oníricos antes que tú, y te llevaré a través de ellos, paso a paso, sueño a sueño. Imagina, o mejor recuerda, el sueño comienza inocente, una calle bulliciosa, tal vez la de tu infancia, o una plaza en una ciudad que nunca has visitado, pero conoces en lo más hondo de tu ser. El sol brilla, o quizás es la luna, pálida y acusadora. Caminas con confianza al principio. Tus pasos son firmes, pero entonces lo sientes. La brisa roza tu piel desnuda. Tus manos bajan instintivamente cubriendo lo que pueden. Los ojos de los extraños se clavan en ti. Ríen, murmuran y señalan. La vergüenza arde, quema y te paraliza. Pero detente. Respira en los antiguos grimorios, aquellos que los mortales llaman libros prohibidos. Se habla de esta desnudez como el primer velo rasgado. En los ritos de los iniciados, el aspirante se despoja de sus ropas ante el altar, no por humillación, por liberación. La piel expuesta es el lienzo donde los espíritus escriben sus verdades. Tu sueño, este sueño recurrente, no es castigo, es invitación a soltar las máscaras que llevas en la vigilia, las armaduras de tela, de palabras y de sonrisas falsas. Sigue conmigo y profundicemos. El sueño se intensifica, intentas correr, buscas refugio en un callejón sombrío, pero el callejón se abre a otra multitud, más ojos, más juicios, y tu corazón late como un tambor ritual. Invoca fuerzas que no comprendes, la vulnerabilidad te envuelve no como una herida, sino como un capullo. Dentro de ella algo se agita, algo antiguo, algo que ha esperado eones para despertar en ti. Piensa en los mitos olvidados, aquellos susurrados en las sombras de las pirámides o en los círculos de piedra bajo la luna llena. Adán y Eva, despojados en el Edén, no por pecado, sino por el conocimiento que la desnudez trae. El dios Odín, colgando desnudo del Yggdrasil, sacrificando su ojo por la sabiduría de los mundos inferiores. Las sacerdotisas de Delfos, que danzaban sin velos ante el oráculo, permiten que los dioses hablaran a través de la carne expuesta. Tu sueño es eco de estos ritos. La vergüenza que sientes no es tuya, es el eco de un mundo que teme lo desnudo, porque teme lo verdadero, lo eterno, lo que yace bajo la cáscara delgada que llamas cuerpo. Siente eso ahora, en tu pecho, un tirón, como si hilos invisibles te guiaran hacia abajo, hacia las raíces de tu ser. El sueño prosigue. Te encuentras en un auditorio con luces brillantes que te ciegan. Estás en el escenario solo y desnudo. El público susurra y ríe. Pero mira más de cerca. ¿Esos rostros son extraños o son eco de ti mismo? Tus miedos, tus juicios internos. La vulnerabilidad no es externa, es el espejo que el sueño te tiende. Rompe el espejo y lo que queda es libertad. Escucha en los reinos oníricos. La desnudez es el lenguaje de los arquetipos. Carl Jung es explorador de las sombras, lo llamó el sí mismo desnudo. Pero yo voy más allá. Yo que he bebido de las fuentes ocultas, te digo, es la puerta al astral. Cuando sueñas desnudo, tu alma se despoja de su ancla terrenal, flota, explora, y la vergüenza es solo el guardián del umbral. Supérala y entras en los jardines prohibidos. Imagina el sueño evolucionando. La multitud se disuelve en niebla y tú aún desnudo. Caminas por paisajes que desafían la lógica mortal.
colinas de cristal que reflejan tu forma expuesta en infinitos ángulos, ríos de luz líquida que lamen tu piel como amantes etéreos, cielos donde estrellas susurran secretos que solo el vulnerable puede oír, y en el centro un trono de huesos y plumas, donde un ser sin rostro te espera, extendiendo una mano que no es mano, sino una invitación a fundirte con lo inefable, a dejar atrás la ilusión de la separación y a reconocer que la vergüenza es el último velo antes de la unión con el todo. Pero duele, quema, te despiertas sudando. Sí, el despertar es el verdadero terror, porque en la vigilia intentas olvidar, cubres tu cuerpo con ropas, tu mente con distracciones, pero el sueño regresa, siempre regresa y es persistente, como un amante rechazado o un maestro severo. Sigue mi voz, entremos en la alquimia de este sueño. La vulnerabilidad es plomo, la vergüenza el fuego que lo transmuta en oro. En los textos herméticos se habla de lo nígredo, la fase negra donde todo se descompone. Tu desnudez en público es nígredo onírica. Te despoja, te rompe para reconstruirte. Recuerda un sueño tuyo o invéntalo ahora si no lo has tenido. Estás en una fiesta con amigos, familia y risas. Luego la realización. Sin ropa, intentas esconderte detrás de una cortina, pero la cortina es transparente. Todos ven, la vergüenza te inunda como un diluvio. Pero ahora detente. En ese momento, ¿qué sientes realmente? No miedo, poder, porque en la exposición total no hay nada que ocultar. Eres puro, eres esencia. Ahora viaja conmigo a los planos sutiles. Imagina que tu cuerpo desnudo no es carne, sino un campo de energía. Chakras girando como vórtex de luz. El muladhara en la base, rojo y primal, activado por la vergüenza terrenal que lo despierta. El svadhisthana, naranja y fluido, donde la vulnerabilidad se convierte en creatividad oceánica, subiendo al manipura, amarillo solar, transformando el fuego de la humillación en voluntad inquebrantable y así ascendente hasta el shasara, violeta coronario, donde la desnudez se funde con los cosmos y ya no eres un ser separado, sino parte del gran tapiz onírico que teje los sueños donde todos los durmientes hilan en la red infinita del oculto. Siente el tirón, más fuerte ahora. El mundo físico se agrieta como una cáscara. El sueño se complica, estás desnudo en una oficina. Colegas te miran, intentas cubrirte con papeles y quedando totalmente en ridículo. La vergüenza es risa interna, pero escucha. En los ritos chamánicos, el chamán se desnuda para viajar al mundo de los espíritus, sin barreras. Tu sueño es chamánico, te llama a viajar. Es verdad, he visto almas atrapadas en bucles de vergüenza onírica. Se despiertan exhaustas, vacías, pero aquellas que abrazan la vulnerabilidad cambian. Ven el mundo con ilusión, la cáscara delgada que es el cuerpo. Continuemos. El sueño te lleva a una playa con olas que rompen, desnudo bajo el sol, turistas que observan, intentas hundirte en la arena, pero la arena es movediza, te traga, estás abajo en la oscuridad, allí encuentras paz. La vulnerabilidad te lleva al inframundo, como Perséfone, descendiendo desnuda al Hades. Perséfone regresa transformada, tú también puedes. Poéticamente en las profundidades del sueño, donde la desnudez se convierte en armadura de luz, caminas por laberintos de espejos que reflejan no tu forma mortal, sino las infinitas versiones de ti que han existido en eones pasados, almas errantes que se despojaron de velos en ritos olvidados, en cuevas donde los primeros humanos pintaban sus vergüenzas en paredes para invocar a los dioses de la casa y la fertilidad. Y en esos reflejos ves que la vergüenza es ilusoria, un velo tejido por la mente colectiva que teme la unión, la disolución en el gran océano de conciencia donde no hay yo, solo nosotros, solo el todo eterno que pulsa como un corazón cósmico. Respira y siente la cáscara agrietarse. El sueño culmina. Estás desnudo en una catedral. Vitrales proyectan los colores de tu piel. El coro canta y todos te miran. Pero ahora no hay vergüenza. Bailas, eres libre. La vulnerabilidad se transmuta en éxtasis. Esto es iniciación. Has cruzado el umbral. Pero el sueño no termina. Se filtra en la vigilia. Notas que cómo te cubres con palabras, con roles. La desnudez onírica te despierta a la desnudez diaria. Considera los velos, el velo de la sociedad que impone ropas y normas, el velo del ego que construye murallas de orgullo, el velo del miedo que susurra mentiras sobre la debilidad y bajo todo el núcleo desnudo
el Atman de los Vedas, el espíritu puro que no necesita cobertura porque es luz inextinguible. Y en tu sueño, al exponerte, rasgas estos velos uno a uno, capa tras capa, hasta que quedas en comunión con lo divino, con los arcanos que gobiernan los sueños colectivos, donde la vergüenza de uno es la liberación de todos. Despierta, cambia y ve. No te quedes un momento más en el mundo físico que es cáscara, delgada, frágil y tus sueños la rompen. Ahora el cierre. Has caminado conmigo. Has visto que la vulnerabilidad no es enemiga, es aliada. La vergüenza es la maestra. Regresa a este sueño y abrázalo. Cuéntame, ¿qué velo has rasgado tú en la noche?